Caeua Fflandrys gan Michael Moore Perger. Parhau fel tudalen 73 yn y copi hon. Roedd mam wedi trefnu popeth cyn i mi adael ar ysgol. Roedd yn rhaid i mi fynd i weithio gyda Will ar fferm Daniel Pugh. Roedd Daniel Pugh yn dechrau tynnu ymlaen mewn oedran, heb feibio ei hunan, ac roedd angen mwy o help arno ar y fferm. Roedd yn eithaf hoff o'i beint hefyd, meddai Will. Roedd hynny'n wir. Roedd yn y dafarn bron bob nos. Roedd yn hoffi cwrw a chwarae ceilus a chanu hefyd. Gwyddai'r hen ganeuon i gyd. Roedd yn ei cadw yn ei ben, ond dim ond ar ôl cael peint neu ddau y byddai'n canu. Felly ni fyddai byth yn canu ar y fferm. Roedd y bob amser braidd yn sirbwch ar y fferm, ond yn deg bob amser. I ddechrau, byddwn ni'n mynd yno i ofalu am y ceffylau. Allwn ni byth fod wedi cael lle gwell. Roeddwn ni gyda Will unwaith eto yn gweithio ochr yn ochr ag ef ar y fferm. Roeddwn ni wedi tyfu a bellach bron cyn dared ag ef, ond doeddwn ni ddim cyn gyflymed o hyd, na chyn gryfed. Roedd e'n dipyn o fos arna i weithiau, ond doedd hynny ddim yn fy mhoeni. Dyna ei waith wedi'r cyfan. Roedd pethau newid rhwng ni. Doedd Will ddim yn fy nhrin fel bachgen mwyach, ac roeddwn ni'n hoffi hynny. Yn ei hoffi'n fawr iawn. Roedd y rhyfel wedi dechrau erbyn hynny, a'r papurau'n llawn o'r hanes. Ond ar wahân i'r fyddin yn dod i'r pentref ac yn prynu llawer o geffylau ffermydd lleol ar gyfer y milwyr, doedd e ddim wedi effeithio arno ni o gwbl. Ddim eto. Roeddwn ni'n dal yn bostmon i Will, yn dal yn bostmon i Mair, felly roeddwn ni'n gweld Mair yn aml, nad mor aml ag o'r blaen. Am ryw reswm, roedd llai o lythyrau rhwngddyn nhw erbyn hyn. Ond o leiaf, gan fy mod i bellach yn gweithio gyda Will am 6 diwrnod yr wythnos, roeddem ni ein tri i gyd gyda'n gilydd unwaith eto mewn ffordd, a'r llythyrau'n gysylltiad rhwngom. Yna, cafodd y cysylltiad ei dorri'n greulon, a'r hyn a ddigwyddodd wedyn yn torri fy nghalon, yn torri ein calonnau ni i gyd. Dwi'n cofio bod Will a minnau wedi bod yn lladd gwair gyda Dan Pugh, y bwncathod ifanc yn cylchdroi o'n cwmpas drwy'r dydd, a'r gwenoliaid yn gwipio'n isel dros y gwair ar lawr wrth i'r cysgodion ymestyn ac wrth i'r nos dywellu. Cyrhaeddon ni adref yn hwyrach nag arfer, yn llwch i gyd, wedi ymladd ac yn llwgu eisiau bwyd hefyd. Yn y bwthyn, roedd mam yn ei eistedd yn ei chader yn gwnïo a Mair gyferbyn â hi, ac, ers yn dod i ni, roedd ei mam hi yno hefyd. Roedd pawb yn yr stafell yn edrych mor chwerw a mam Mair, hyd yn oed Mair ei hun, a'i llygad hi yn amlwg yn goch ar ôl iddi fod yn crio. Roedd udo Meg y tu allan yn y shed yn creu awyrgylch fygythiol. Will, meddai mam, gan roi ei gwnïo o'r neilltu. Mae mam Mair wedi bod yn disgwyl amdan ati. Mae gan ni rhywbeth i'w ddweud wrtho ti. Chi piau'r rhain, dwi'n credu, meddai mam Mair, a'i llais yn galed fel careg. Rhoddodd becyn o lythyrau wedi clymu ar ripan glas i Will. Fe ddes i o hyd iddyn nhw. Dwi wedi darllen pob un ohonyn nhw, a thad Mair hefyd. Felly rydyn ni'n gwybod y cyfan. Does dim pwynt i ti wadu dim Will Griffiths. Mae'r dystiolaeth fan hyn yn y llythyrau yma. Mae Mair wedi cael ei chosbi'n barod. Mae ei thad wedi gwneud yn siŵr o hynny. Dwi erioed wedi darllen dim byd cynweithed yn fy myw, erioed. Yr holl siarad cariadus yna, a fi, ond rydych chi wedi bod yn cwrdd hefyd, ond ydych chi? Edrychodd Will draw ar Mair. Roedd yr olwg rhyngddynt yn dweud popeth, a gwyddwn bryd hynny ei bod nhw wedi fy mradychu.
Ydyn, meddai Will. Allwn ni ddim credu'r hyn roedd e'n ei ddweud. Doedden nhw ddim wedi dweud gair wrth fi. Roedden nhw wedi bod yn cwrdd yn gyfrinachol a doedd rhywun ohonyn nhw wedi dweud wrthyf. Dyna ni. Fe ddwedais i wrthoch chi ond o, Mrs Griffiths. Aeth mam Mair yn ei blaen a'i llais cynddeiriog yn crynu. Mae'n ddrwg gen i, meddai mam, ond pam eich bod mor bendant na ddywen o fod yn cwrdd. Mae Will yn 2 ar 15 nawr a Mair yn 1 ar 15. Yn ddigon hen, ddwedwn ni. Dwi'n siŵr ein bod ni dwy wedi bod yn cwrdd ag ambell un pan oedden ni yn eu hoedran nhw. Siaradwch chi drosoch eich hunan, Mrs Griffiths, atebodd mam Fair yn ffroen uchel. Fe ddwedodd tad Mair a finnau'n ddigon clir wrth y ddau ohonyn nhw. Fe ddwedon ni nad oedden nhw'n cael gwneud dim a'i gilydd. Drygioni yw hyn, Mrs Griffiths, drygioni pur. Mae'r cyrnol wedi ei rhybuddio ni, wyddoch chi, mae lleidr drwg yw eich mab. O ydyn, rwy'n ni'n gwybod popeth amdano fe. Wir, meddai mam. Dwedwch wrthai, ydych chi bob amser yn gwneud fel mae'r cyrnol yn ei ddweud. Betai'n dweud bod y ddaear yn wastad, fyddech chi'n ei gredu fe, neu dim ond eich bygwth chi wnaeth e. Mae'n un da am wneud hynny. Safodd mam Mair ar ei thraed, yn llawn dicter hunan gyfiawn. Dwi ddim wedi dod yma i ddatfau. Dwi wedi dod yma i ddweud wrthoch chi am ganweddau eich mab, a dweud na fyddai'n dioddef ei weld yn tywys Mair ni ar hyd ffyrdd drygioni a phechod. Chaiff e mo'i gweld hi byth eto, ydych chi'n clywed? Os gwnaeth e, fe gaiff y cyrnol wybod am y peth o caiff. Does gen i ddim rhagor i'w ddweud. Dere Mair. Cydiodd yn dyn yn llaw Mair ac i ffwrdd â hi, gan ein gadael ni'n edrych ar ein gilydd ac yn gwrando ar Meg yn dal i udo. Wel, meddai mam ar ôl tipyn, fe a fi wneud swper i chi fechgyn, o'r gore. Y noson honno, gorweddais yno wrth ochr Will heb yngan gair. Roeddwn yn llawn dicter a chwerwder tuag ato, fel nad oedd gen i awydd siarad ag ef byth eto, na chwaith a Mair o ran hynny. Yna, o'r tawelwch, meddai. O'r gore, fe ddylwn i fod wedi dweud wrtho ti, Tommy. Fe dywedodd Mair y dylwn i dweud wrtho ti, ond doeddwn i ddim eisiau, allwn i gyd, ddim, dyna i gyd. Pam rai gofynnais, atebodd e ddim am rai eiliadau. Achos dwi'n gwybod, ac mae hithau'n gwybod hefyd. Dyna pam nad oedd hi'n fodlon dweud wrtho ti ei hunan, meddai Will. Gwybod beth? Pan oeddwn ni'n anfon llythyrau at ein gilydd, a dim mwy, doedd dim cymaint o wahaniaeth. Ond wedyn, ar ôl i ddechrau gweld ein gilydd, doeddwn ni ddim eisiau cuddio'r peth, Tommy, wir i ti. Ond doeddwn ni ddim eisiau dyfrifo di chwaith. Rwyt ti'n ei chara hi yn dwi ti, atebais i ddim. Doedd dim angen. Wel, a finnau hefyd, Tommy. Felly fe fyddi di'n deall pam y byddai'n dar ati i gweld hi. Fe ddof o hyd i ryw ffordd, beth bynnag mae'r hen fuwch na'n ei ddweud. Trodd ata fi. Ydyn ni'n dal yn ffrindiau, meddai. Ffrindiau, meddwn ni, o dan fy ngwynt, ond oedd ni ddim yn dweud y gwir. Ar ôl hynny, siaradon ni'r un gair am Mair, o fynas i byth achos, doedd ni ddim eisiau gwybod. Doedd ni ddim eisiau meddwl am y peth hyd yn oed, ond dyna wnes i. Dyna'r cyfan roeddwn ni'n meddwl amdano. Allai neb ddeall pam, ond ychydig ar ôl hyn, byddai Meg yn mynd ar goll o dro i dro. Doedd hi byth yn crwydro o gwbl cyn hyn, roedd hi bob amser wedi cadw'n gos at Sam Mawr. Ble bynnag roedd Sam Mawr, dyna lle y byddai Meg. Roedd Sam Mawr yn poeni'n ofnadwy bob tro y byddai hi'n mynd ar goll. Byddai hi'n dod yn ôl adref yn y diwedd, wrth gwrs, pan fyddai hi'n teimlo felly. Naill ai hynny, neu byddai mam a Sam yn dod o hyd iddi yn rhywlen fwt i gyd ac yn wlyb ac ar goll. A
bydden nhw'n dod â hi adref. Ond y gofid mawr oedd y byddai hi'n dechrau cwrso defaid neu wartheg, y byddai rhyw ffermwr neu berchenog tir yn ei saethu hi, fel y bydden nhw'n saethu unrhyw gi y bydden nhw'n ei weld yn tresmasu ar eu tir nhw ac allai fod yn poeni eu hanifeiliaid. Drwy lwc, doedd hi ddim yn edrych fel petai Meg yn mynd i gwrso defaid, a beth bynnag, hyd yma doedd hi erioed wedi bod ar goll am amser hir, nac wedi crwydro'n rhy bell chwaith. Gwnaethon ni ein gorau glas i geisio ei hataw hi rhag crwydro. Ceisiodd mam ei chau yn y shed, ond allai Sam mawr ddim dioddef ei chlywed hi'n udo, a byddai'n ei gollwng yn rhydd. Ceisiodd mam ei chlymu hi, ond byddai Meg yn cnoi rhaff ac yn swnio'n yn ddiddiwedd. Felly yn y diwedd, byddai Sam mawr bob amser yn cymryd trienni drosti ac yn mynd i'w gollwng yn rhydd. Yna, un prynhawn, aeth Meg ar goll eto. Y tro hwn, ddaeth hi ddim yn ôl. Y tro hwn, methon ni ddod o hyd iddi. Doedd Will ddim o gwmpas. Aeth mam a Sam mawr un ffordd i chwilio amdani, i lawr tuag at yr afon, ac es innau i fyny i'r goedwig, gan chwibanu a galw amdani. Roedd ceiro yng nghoed y wern, a moch deuar a chadnoed. Dyna'n union y math o le y byddai hi'n mynd iddo. Roeddwn ni wedi bod am awr neu fwy yn chwilio yn y goedwig a doedd dim sôn amdani. Roeddwn ni ar fin rhoi'r gorau iddi a mynd am adref, efallai ei bod wedi mynd adref beth bynnag erbyn hyn, meddyliais. Pan glywais ergyd drych yn atseinio dros y dyffryn. Dea'r sŵn o rywlen uwch i fyny yn y goedwig. Rhedais i fyny'r llwybr gan osgoi'r canghennau isail a neidio dros dyllau'r moch deuar gan ofni'r gwaethaf. Ond roeddwn ni'n gwybod eisoes beth fyddwn yn ei weld. Wrth i mi ddod dros ail y bryn, gallwn weld simdde hen gwt tata, ac yna'r cwt ei hunan wrth y llanech. Y tu allan roedd Meg, ei thafod allan o'i cheg, a'r borfa wrth ei hochr yn waed i gyd. Safai'r cyrnol yn edrych arni a'i ddrych yn ei law. Agorodd drws y cwt, a dyna lle safai Will a Mair fel delwau, mewn arswyd ac yn methu credu. Yna, rhedodd Mair draw i'r man lle gorweddai Meg a phenlinio. Pam llefodd gan edrych ar y cyrnol? Pam?